I'm the man, I got plans, fit the bourbon in my hand, that'll make it change his stance, I'm like in advance and I really have a chance Facce da mondiali Qua abbiamo i più simpatici Do you understand? Simpatici, the most funny people from DH, people that are not like, you know, how do you say like this? Con la puzza sotto il naso, no, qua è l'opposto Ciao ragazzi How are you, Vali? Bene, bene So tell me something technical, what about love? Tell me dell'amore, si, hai un ragazzo, do you have a boyfriend? Maybe I'm a bit too young for that question È troppo giovane per questa domanda Or maybe, like, not, like, how do you say, not ready for marriage yet No, non ho parlato di matrimonio, non è pronta per il matrimonio, I just said about boyfriend, not marriage Or girlfriend, eh, because I'm open in my mouth No, no, thank you Anche ragazza, lei mi ha detto no Mi piacerebbe avere un ragazzo nel mondo della DH, would you like to have both of them down in the world? Or maybe something different? Maybe something different Forse qualcuno che fa qualcosa di diverso, perché c'è solo una campionessa in casa e questa è Valentina Grazie a tutti, a voi Si, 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 fantastico I speak Italian better than me, parli italiano meglio di me Ti piace questa pista? Do you like this track? Si, è bene, ma questa giornata, oggi è un po' glissante Un po' scivolosa Un po' scivolosa Perché Si, è un po' scivolosa Ma noi vogliamo conoscere Loris fuori dalle pizze Ma noi vogliamo conoscere Loris fuori dalle pizze Quindi, dicami questo Fai l'amore te la sera prima di una gara? Do you make love the night before a race or not? Ehm... If you can, eh, se hai l'occasione If you can, yes But usually you don't Because you can't Like there's no one, you sleep, you try to sleep It's woke up Focus Devi essere concentrato Quindi vai alert Però Però Se una signorina viene là e dice Toc toc, room service What do you say? La lascia entrare Ok Perché qualcuno dice No, you need to keep the testosterone very high So you can... No, I know, I know Qualcuno dice No, non si può far sesso perché bisogna tenere testosterone Va bene, va bene E se la testa va bene? Ok, bravissimo Se la testa va bene, la manetta c'è Grande, Loris Thank you Grazie Have fun E grazie anche al tuo meccanico Thank you also to the meccanico What's your name? P.A. P.A. Thank you It's not only just a meccanico It's also an engineer Right? Everything is in here It's secret All the secret stuff Tutti i segreti non si possono filmare Ok, tutti i settaggi Sono riportati Su su laptop Have a good job Buon lavoro Grazie Ciao Ciao ragazzi Ciao